safety regulation. Sao tadi? Kamarnya udah siap ya? Baru datang sekalian. Itu pantai. Nanti kita ke sana ya. Bagi, hei si bagi, bagi. Silakan Bapak. Berarti aku minta ini aja mungkin Boleh. anaknya yang Lihat ada danau. Ini danau ya. Kakak ini kalangnya yuk. 3. Seru ya tapi ya. Banyak pohon kelapa Kak. Iya. bagus banget ya. Hmm. Lebih bagus daripada Bali ya. Naik perahu, naik perahu. Ya, nggak persiapan Pak ini. Yuk naik. Up. Oh iya, makasih Pak. Ya hotel nggak disuruh ke sana. Oh iya. Ntar nanti kita antar lebih dekat. Aduh. Oh iya. Di sini 1, 2, 3. Iya. Ya. Bisa Bu. Nih Kak, airnya tuh hangat gitu Kak. Lihat deh. Wah, banyak kerangnya nggak? Wow. Kayaknya naik di batu deh. Naik di batu. Duduk di situ. Oh, Batu. ya. Naik di batu. Nih. Sah?
ampun, aduh. Wah, tinggi banget kita, Kak. Iya, tadi spotnya bagus. Ini kan bagus. Iya. Satu, dua, tiga. Di sini? Oke. Satu, dua, tiga. Yeah. Saya. Lagi 1, 2, 3. Lagi. Tangannya ke atas. Lagi Kak, tangan Kak. Loncat dikit. Loncat. Dua, tiga. Tunggu, Pak. Sini jangan loncatnya. Di yang hitam itu, Kak. Nah, Pelan-pelan ya. Loncat bisa loncat kan? Nah, gitu. siap ya, Kak. 1, 2, 3. Loncat. Buahnya, Bu. Ada apa Pak? Bentuknya seperti buah, kita pakai ke dalam. Di sini. Pulau Pelayan. Oh, di kanan. Oh, ini Ya, namanya saya apa bilang Pak? tadi ada warungnya. Oh, ini namanya apa Pak? Ini Pulau Lengkuas. Oh, ini langsung. Ya, ini namanya Pulau Lengkuas, pulau yang paling jauh katanya. Ini belakang Lengkuasnya. Beroperasi Pak? Apa? Ini masih dipakai? Atau udah? Si lampunya Mas ya. Ya. Oh, udah nggak bisa naik lagi ya, Pak? Ya, semenjak acara G20 di sana. Nah, ini belakangnya, itu depan tadi. Ini yang bagus mau foto ambil aja gitu. Jaga padasan. Tadi udah makan ya? Sudah. Udah. Makasih ya, Ra. Ini goreng. Ibu teh hangat belum keluar. Oh iya boleh Pak. Apa ngikut aja sih Pak, sebenarnya kita yang paling ini yang biasanya itu di mana Pak? Ayo kita naik dulu. Tunggu. Lihat nih, bagus deh. Bagus deh ini kerangnya. Nah, kita ambil pasir. Keren aja keren. Pasir yuk. Oke. Iya dikasih pasir yuk.
Iya, kerangnya. Wah, kok gitu. Lari di sini. Pohonnya bergerak, lihat kak. Yang atas, ya kan? Bagus ya? Lagi.